Ratu Betaran titiang. Duaning rumasa kadi titiang sané ngupapira, sané ngrupaka kawéntenanipun, Ratu. Nénten sida manuturi. Sapinaning punika raris rasa nénten prasida kadi titiang ngaturinipun pinaka pianak titiang, Ratu. Iratu aturang titiang. Duaning kadi anggan Iratu sampun suéca ring titiang, kadi mangkin malih titiang nunas pasuécan Palungguh Iratu, kadi mangkin wénten raris pianak titiang puniki, punika sané pacang aturang malih ring Palungguh Iratu. Ledang nuntun déwék ipun. Duaning rumasa ring kawéntenanipun kalintang tuna, kalintang tambet, mangda Iratu puniki tunasin titiang mangda ngemban nuntun kawéntenanipun. Nah. Katut kayang kawekas. Mangdané suéca raris Iratu ngicénipun sepat siku-siku pepelajahan mangdané wénten kanggén dasar punika rikalaning ngamargiang swadarmanipun manados jatma kantos kawekas. Cuman itu dia, yang di pusatnya itu yang pantau-pantau di luar, dia paling Sané makatetujon tan sios wantah mangdané sida ipun manados jatma suputra, su ngaraning luih putra ngaraning pianak, samalika sida ipun mawiguna punika sida ngamertanin kauripanipune ring jagate. Ya.